Komunidade Assembleia de Deus no Hosana hatete, Papa Francisco hanesan aman ida ne'ebé la'ós de'it ba sarani katólika, maibé ba fiar-na'in sira husi relijiaun sira seluk. Sarani katólika sira Timor-Leste sente triste, tanba lakon ona Sua Santidade Papa Francisco, hanesan aman ida ne'ebé nakonu ho umilde, maibé la'ós de'it sarani katólika de'it mak lakon, maibé komunidade protestante iha Timor-Leste mós sente triste, no lakon figura mundiál ne'e, tanba tuir sira, Papa ema ne'ebé simples, promove fraternidade umanu, no hakuak relijiaun hotu. I tuir Bíblia nia hanorin iha livru Filipenses hatete katak, "O meu viver é Cristo e o morrer é ganho." I amu ninia dedikasaun ne'e, dedikasaun ba ministériu espirituál, ba mundu tomak ne'e, hanesan louvor ida. Amu nia dedikasaun tomak, maibé tempu to'o ona, nia tenke deskansa. Moris ne'e Kristu, i mate ne'e manán ona reinu lalehan ninian. Amu ninia vizita loron hirak liubá ha'u mós partisipa iha Palásiu Prezidente, hato'o ninia mensajen sira, liuliu ko'alia kona-ba fraternidade umana. Ne'e atu hakuak ema hotu. Relijiaun hotu husi nasaun ne'ebé de'it, ne'e líder mundiál ida duni. Ke nia bele husik hela mensajen di'ak ida para jerasaun sira tuirmai bele banati ida-ne'e, banati tuir ezemplu ne'ebé líder mundiál ida ninia liafuan. I hotu-hotu bele hatene iha toleránsia, mezmu ita iha diversidades, maibé ita tenke iha unidade nafatin, hadomi malu. Nu'udar kriatura umana, ita moris iha rai ne'e, hanoin la hanesan, até to'o polítika sira mós hanoin la hanesan, ida-idak ninia vizaun, maibé hotu-hotu lolo liman ba malu, fó liman ba malu, moris hamutuk. Ita moris iha unidade, hanesan Maromak Oan Jesus ho Aman ida de'it, halo ita kriatura mós sai ida de'it. Fó liman ba malu para bele hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu. I hadomi malu hanesan an rasik. Amu Papa ema ida ke fuan boot tebetebes, hadomi ema kbiit-laek. Iha mundu, com certeza lakon ema ida ne'ebé fuan di'ak ba povu sira ne'ebé kbiit-laek. Ita foin hetan vizita ikus iha tinan liubá, hatudu ninia domin ba povu rai doben ida-ne'e boot tebetebes. Tanba ne'e parte Igreja Protestante ami hato'o ami-nia kondolénsia ba Episkopál Dili ninian, ba Dioseze Baucau, Dioseze Maliana, no povu katóliku tomak iha mundu, espesiál ba rai doben Timor Lorosa'e. Komunidade Assembleia de Deus no komunidade Hosana mós sei halo kultu espesiál ba falesimentu Papa Francisco nian. Papa Francisco hakotu iis iha segunda loron 21 fulan Abríl, ho idade 88, iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. Tuir planu sei halot iha loron 26, tuku 10 dadeer oras Vatikanu. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.